Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimting kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, ultimong aldaw sa pagsumiter ng Certificate of Candidacy, biglalauman na rurusuon kan mga aspirante. Comelec nangapudan sa mga masumiter ng COC na dapat kompleto ang papeles. Primerong domestic flight mahugpa ngunya na aga sa Bicol International Airport. Pagbabakuna sa Legazpi Convention Center, ipapadagos ngunyan. Sa lado nasyonal, kandidatura ni Robredo suportado kan Magdalo Group. Comelec naglatag nin mga regulasyon sa deadline kan pagsumiter nin COC. Kaso nin COVID-19 padagos nang nagbababa. 59 eskwela's publikas nakasabay sa face-to-face classes, ipinaluwas na. Sa ibang nasyon, vaccine mandate ipapasunod sa Canada. Sa lado rin sports, Pinoy boxer makawat giraray sa SEA Games. Detalles kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Dalanta sa Goodness ng Unyan ang deadline sa pagsumiter ng Certificate of Candidacy para sa masunod na eleksyon, piglalauman na magruso sa opisina kan Comelec ang mga aspirante sa iba-ibang elehidong posisyon sa gobyerno. Ngunya na aga, ang grupo ng Alkalde June Aguas kan Santo Domingo Albay, masumiter naman kan sendang Certificate of Candidacy, kariba ang mga kaapil kaining. Sa ibong nalado, piglalauman man na magsumiter ng Certificate of Candidacy sa Comelec Provincial Office ang broadcaster na si June Alegre bilang kandidato para gobernador kan Albay, mantang ang siya ang magiging running mate para vice-gobernador, iyo si dating vice-gobernador Harold Imperial na piglalauman na magsumiter man kan siya ang COC dyan ang apon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Nangapudan si Albay Provincial Election Supervisor Abogada Maria Oria Bunao sa mga masumiter kansa ng Certificate of Candidacy ngunya na aldaw na dapat siguruho na kompleto ang mga rekisito sa sindokumentos tanganin di magkaigwaning problema. Siyang sinabi na mas marhay kung atab tanganing magkaigwa pa nin oras kuning kaso may kulang sa mga kinakaipuhan na maisumiter na papeles. Idinagdag pa man ni Bunao na sindama ako nin COC sa Kodsana dyan na alas 5 nin hapon, mantang day naman in extension na mangyayari. Dahilan kay ni, piglalao manakadakulan mahabol sa ultima ora. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kinonfirmar ni Philippine Airlines Corporate Communication Vice President Jose Perez de Tagle na ang biyahe kan sa indang eroplano ali sa Manila mahugpa ngunya na udto sa Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga, Albay. Sa sinabi na ang eroplano kan Napal mahugpa sa nasabing aeroporto diyan na alas 10 nin aga asin kargado na ini nin mga pasahero sa ali sa Manila.
Sa ibong nalado, si DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran, iyo man ang maasikaso sa media coverage sa primerong biyahe nin eroplano niya na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pinasalamatan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na mabukasan na finalmente ang operasyon kan Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay. Siyang sinabi na ang bagong aeropuerto, iyon magiging gateway kan Kabikolan lalo na kan Albay sa dakulang pagbabago kan rehiyon dalanta inimadara ning progreso, pag-angat kan ekonomiya, makrear nin empleo asin iba pang oportunidad sa mga namamanuan. Idinagdag pa man ni Cabredo na bakusan ang Albay ang makikinabang kay ni kundi pati ang mga kataraning na probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maugman ni Marahay si Tourism Regional Director Herbie Aguas na formal nang nabukasan ang operasyon kan Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay, Kasuudma. Tayong sinabi na sa pagbiyahe nin mga eroplano pasasyaring digdi dakulang tabang para mas lalong mapromotir ang turismo kan riyon lalo na sa Albay mantang ini madara nin dakulang oportunidad na magkrear nin mas dakol na empleo sa mga namamanuan. Idinugang pa ni Aguas na dakulang maray ang maitatabang kini para sa progreso kan Kabikolan sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakatala na pagpadagos girarayon niya na aldaw ang pagbabakuna sa mga residentes kan Legazpi City na nagkaigwanan ng priority numbers as sinag-agi sa tamang proseso. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na maabot naman sa 900 katawo ang piglalauman na matatauanin bakuna kasunod kan gigibo na mass vaccination sa Legazpi City Convention Center LC3. Sa ibong nalado, mahigpit man giraray na ipapasunod ang health protocols, lalo na ang paggamit ng face mask, face shield, lalo na ang social distancing, tanganing malikayan ang ulakit kan COVID-19. Iyan ang primero gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko, Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang
jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilabian. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nangako si dating Senador Antonio Trillanes na makusog siyang masuporta kay Vice Presidente Leni Robredo na nagsumitir na ng Certificate of Candidacy para presidente sa masunod na eleksyon. Tayong sinabi na maugmaning marahay ang Magdalo Group sa desisyon ni Robredo na panginutan ang tunay na opposition sa 2022 election sa pagkandidato kani para presidente. Idinugan pa ni Trillanes na makakasabay ni Robredo ang Magdalo Group para manggana sa laban asin padagos ng maibangon ang nasyon. Ipiglatag na kan Commission on Elections ang mga regulasyon may kinaraman sa ultimong aldaw kan pagsumiter kan Certificate of Candidacy na nakatalaan ngunya na aldaw Oktubre 8.
Sigun kay COMELEC spokesperson James Jimenez, kung igwapang masumite ng kandidatura, asin maabutan ng ultimong oras kan filing na alas 4:45 nin hapon, ang receiving office ililista ang pangaran kan aspirante na nasa laog kan designated queuing area, oras asin solamente may kompleto na COC sana an ibubugtak. Katakod kay ni aapodon ang mga pangaran kan aspirante base sa pagkakasunod-sunod sa listahan para magsumiter asin matatakan ni received ang COC. Iluluwas man po sa Oktubre 29 ang tentative list kan mga kandidato sa official website kan COMELEC sagko Nobyembre 8 para sa pagpakaray kan typographical error sa pangaran kan mga kandidato para sa official ballot. May arestando kinonfirmar kan Department of Health na numero kan daily COVID-19 cases sa Pilipinas padagos nang nagbababa. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na gusto nindang konfirmaron na nagbaba na talaga ang mga kaso kan COVID-19. Enot kini, sinabi na ang mga bagong kaso sa National Capital Region o NCR Plus pati na sa Luzon nagbaba na. Sa sinabi na kinakaipuan pa manggiraray na magkaiguanin assessment ang DOH kung ini tunay na nagbaba o naapektaran siya na kanibang factor sharing sa pagbaba ka numero nin RT-PCR test na ginigibo man sa ibang parte kan Pilipinas. Mientras tanto, pinangaranan ng Department of Education ang 59 pampublikong eskwelahan na makondukta nin face-to-face classes. Ang nasabing numero kaibahan sa sobra sa 600 na nominadong eskwelahan matapos makapasar sa granular risk assessment kan Department of Health. Sigun sa DepEd, bigadalan nin marahay kan DOH Epidemiology Bureau ang mga pinangaranan na eskwelahan na kaibahan sa minimal o low risk base sa alert level kan mga probinsya. Base sa nakapalaman sa DepEd DOH Joint Memorandum Circular on the pilot implementation of face-to-face classes, nasa proseso na ang pagtatao ni karagdagan na proteksyon para sa preparasyon kan mga eskwelahan na kaibahan sa mga pilot phase. Kaibahan sa gigibuhon kan DepEd ang pamamahala sa site inspection, hygiene sanitation materials, hand washing facilities, as in standards classroom asin iba pa. Sa Luzon, ang mga napili kan DepEd na magkondukta nin face-to-face classes ang Acid Elementary School sa Masbate, La Serna Integrated School sa Aklan, asin CI Central Elementary School sa Zamboanga, Sibugay, asin iba pa. Mantang target man kan DepEd na punan ang face-to-face classes sa Nobyembre 15, asin ipapautob ini sa laog nin 2 bulan. Bareta Alas sa ibang nasyon mapautob ang Canada nin vaccine mandate sa kabos na federal workers siriman sa mga naglulunad sa mga pampublikong lunadan. Sigun kay Canadian Prime Minister Justin Trudeau, nagabos na mga federal employees dapat magdeklarar kan sendang full vaccination status sa online insagkod sa Oktubre 29. Mantang ang mga empleyado, pasahero na may edad 23 anyos paitaas na malunad sa mga train, aeroplano, asin marine transport dapat sa Oktubre 30 na bakunahan na sinda. Pagkukonsiderar ni Trudeau na suro ini sa pinakamaigpit na travel measures. Bareta sa lado ning karawat, plano ni Tokyo Olympics bronze medalist Yumir Marshall na maglaban giraray tanganing makuha ang ika-4 na gold medal sa Southeast Asian Games o SEA Games sa Vietnam sa Mayo taon 2022. Ini sa likod kan siyang pagsabak sa professional boxing puon kan Disyembre. Siniguro niya na day maaafektaran ang sayang professional career maski magtutok sa pag-ensayo para sa SEA Games. Idinagdag pa man ni Marshall na posibleng mangyari ang sayang masunod na oro level fight sa ika-43 na kumpleanyo ni Senador Manny Pacquiao sa Disyembre 17. Baretang ano? Napano? Aramonta sa Baretang ano? Digdi sa Pilipinas, pwede magtinir sa ospital ang pasyente sagkod no arin niya gusto basta igwa siyang pangbayad. Pero sa sarong hospital sa Brazil, sarong pasyente duman ang 45 anyos na nasa ospital pero dai na siya pipahali.
Namidbiran inina si Paulo Enrique Macahado sa rong Brazilian asin siya ang pigkukonsiderar na pinakahaloy na nagtinil sa ospital asin pwedeng magaloy pa siya duman dahil di man siya pipahali ang hospital para sa mga aki na may helang. Kung ano ang room na ginamit niya kan dekada 60 matapos siyang tamaan ng polio asin paralysis, iyo manggiraray ang pigagamit niyang unyan. Sa ngunyan, may ibang pigasakaso si Macahado bantang nasa ospital dahil sa may trabaho na siya sa siyang qualified computer animator. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Balitang AJ Raval at Aljur Abrenica tayo ulit. Inako ni AJ Raval, 21 anyos, na totoo mananggad na nag-iilusyon sa si Aljur Abrenica, 31 anyos. Direktang sinabi ni AJ na nagmimidbiran pasinda ni Aljur. Inako ni AJ, agi kan dating action star na si Jeric Raval, na bakuman siya ipokrita kung dahil niya aakuo na nag-ilusyon mananggad sa iya si Aljur. Inako niya na nag-uuron sina ni Aljur alaga dahil pa man sinang relasyon. Tebong narado, aminado man si AJ na maugma siya kay Aljur sa kada best na sinda nag-uuron. Bareta sa lado ng salud, nasa linya si Mar Dela. Mar kamen. Kadaklang ngunyan sa mga Pilipino nagsasapa ng pagka-stress dahil sa pang-araw-aldaw na pamumuhay, lalo na sa mga edad na 17 anyos pa itaas. Mayoriya sa mga nakakamati ng stress, nagkakaigo ng epekto sa salud, kaibanan na digdi ang paghurot ng buhok, pagkakaigo ng helang sa puso, ulcer, asin pagkulog ng lawas. Siguro sa mga eksperto ay dapat bagadit dahil ikuhanin solusyon para maiwasan ang pagka-stress na namamatianin sa rong tao. Tandaan, health is wealth. From your space, Mardela, tayo niyo ba? Bareta sa kamugtakan kan panahon na sa linyan pag-asa. Diyos marhay na pagkagap. Ininang sa tuyang latest updates sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 4 ning pagkaga, ang sentro kang tropical depression ay nasimaring ay pigakalkalong nasa distansyang 595 km sirangang Cambira, Catanduanes o nasa distansyang 540 km sirangang kang Katarman, Northern Samar sa coordinates na 12.5 degrees north, 129.6 degrees east. Taglayang kusog na duros na basta 45 km per hour, halani sa sentro, asin pagbugsuning duros na basta 55 km per hour. Naghihiro pa ring sa sur sa rikas na 10 km per hour. Mantang Intertropical Convergence Zone o ITCC ang naka-apekto sa may parte kang natatadang parte kang sa tuyang nasyon digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang Intertropical Convergence Zone o ITCC. Ang duros ay maluya sundo sa moderato, nahali sa norte sirangan sundo norte sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sundo sa moderata ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura tigilauman sa antas poon 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:35 ng pagkaga. Isin masulnop at yan na alas 5:30 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela kang pag-asa DOST Ligas. Abangan po ang mga pagbabago sa bida politika digdi sa Albay. Later. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes, ultimong aldaw kan pagsumiter kan Certificate of Candidacy. Kaya po ngunyan sa gudyan alas 5 ng hapon, dakulon ang mga developments na sa masumiter ng Certificate of Candidacy. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Laudo Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi nung pagantabay. Yan ang
DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. At hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches,